Nyonya, kepala kampung minta sumbangan, Nyonya. Bakal jembatan yang rusak. Sumbangan? Enak aja minta-minta. Jembatan rusak mah bukan urusan gua kale. Tapi Nyonya, sebagian besar warga kampung ini kan lagi kesusahan. Kata kepala kampung nih, Nyonya kalau nggak bisa ngasih uang, Nyonya bisa nih ngasih pulsa. Ngasih pulsa? Wih, apa jadi berantem begini sih? Mulut lu tuh kagak ada remnya. Emang motor pakai rem? Gak menghargain mpok lo ya. Mpok lo nih lebih tua daripada lo. Ya iyalah lo lebih tua. Beda bro, gue perawatan. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Udah deh, ayo balik. Sini. Taro. Mpok, abang, maafin bini aye. Bini aye emang mulutnya gatel. Garukin tuh. Hah? Jangan gitu. Ngomong tuh diayak, biar halus. Ayak-ayak, emang pasir diayak. Lu buat perawatan aja royal. Buat ponakan sendiri aja, medit. Bodoh amat. Yang penting gue perawatan. Hah. Perawatan dan tidak perawatan. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Jangan ditiru tuh kelakuannya lu ya. Kebangetan. Punya adek kayak begitu banget. Ya udah biarin aja, nanti kita coba minjem sama yang lain. Kalau nggak dapet? Ya kalau nggak dapet, terpaksa si Nisa kagak usah sekolah dulu. Tapi Nisa mau sekolah, Be. Sabar ya, Neng. Insya Allah kita dapat rezeki. Ayo punya ide. Kita minjem aja sama Kong Opang. Kali aja dia punya simpenan. Sekalian kita nengokin adek lu si Bima. Kan dia lagi belajar silat tuh di sana. Kan lu udah lama juga kagak ketemu. Ya udah deh, Nyok. Ayo masakin dulu ya buat si Bima. Ya udah deh. Nis, ikut emak yuk. Bantuin emak masak. Yang kenceng dong mijitnya. Ini udah pakai tenaga dalam, Nyonya. Jangan cuma pakai tenaga dalam, pakai tenaga luar juga dong. Namanya juga anak-anak, Nyonya, tenaganya kurang. Jawab aja lo kalau di ngomongin lo. Makanya kalau kerja ikhlas. Iya ikhlas, Nyonya. Suara lu nggak ikhlas, Don. Emang suara ikhlas kayak gimana, Nyonya? Udah, ayo contohin. Ayo, selonjoran, cepetan. Pakai tenaga dong. Ya, Nyonya. Kok kedengarannya nggak ikhlas? Bentar. Kok lu jadi songong? Lu yang kudu mijitin gue. Maaf, Nyonya. Mijit! Permisi, Nyonya. Genteng di belakang bocor, Nyonya. Terus? Ya, diganti gentengnya, Nyonya. Lu tambel aja pakai lem, ribet amat. Masa ditambel pakai lem, memangnya prakarya, Nyonya? Lu nyolot nih. Jawab aja, udah ikutin aja. Lem pakai nasi tuh genteng. Udah, makanya jadi orang tuh berkreatif. Emang genteng dari kertas, Nyonya? Yaudah, terserah Nyonya deh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bagus, bagus. Nah sekarang coba lu serang engkong. Siap, Kong. Ayo. Udah dulu latihannya, istirahat dulu. Ngopi ngapa ngopi? Iya, ayo. Ayo kita istirahat dulu. Kita ngopi-ngopi dulu. Tahu aja ini aus. Ada. Mana kopinya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bang? Baik. Oh, iya. Apa kabar? Kalian kan tahu. Baru sebulan kagak ketemu. Apa kabar semuanya? Sehat? Dan di sana apa kabar? Sehat? Di sana semuanya sehat? Mau emangnya lagi konser apa, Mbok? Lu emang begitu laguannya kalau lagi ada masalah. Emangnya, Mbok? Ada apa, Mbok? Gimana ya ceritanya? Sebenarnya ini semua nggak mesti tahu. Tapi Mbok bingung mau curhat masalah Mbok ke siapa. Abang aja deh bang yang nerusin bang. Jadi gini. Gitu juga boleh. Sebentar. Ini Nisa, lu berdua main dulu yang jauh, no di hutan sono ya, di belakang rumah ya. Soalnya ini orang tua ada yang mau diomongin, ya. Tapi jangan lupa abis main, lu pulang lu isiin ember, engkong lu mau berendam. Engkong mau berendam di ember? Iya dong, engkong pan sakti. Jadi pas mandi, engkong baca mantra, langsung ciut engkong jadi encu. Engkong makin sakti aja dah. Kong, bisa nggak sih ilmu engkong yang sakti itu ngerubah kita jadi orang kaya gitu, Kong? Kita bosan jadi orang miskin. Jadi orang miskin kagak enak. Kalau nggak enak lu kasih kucing. Ih, Kong, masih aja bisa bercanda beneran, Kong. Ayah sama abang dapat tuh kagak punya duit, mau masukin si Anissa masuk sekolah. Ini gua tahu nih endingnya nih. Ini kayaknya bau-baunya nih endingnya nggak enak nih buat gua. Gua tahu lu berdua mau minjam duit kan? Wow, engkong bisa baca pikiran, sakti. Bukannya sakti, muka lu mau minjam duit udah ketahuan. Sebenarnya kalau Empo sama Abang pengen minjem duit sama Engkong, salah alamat. Salah alamat? Emang ini udah bukan rumah Engkong? Pindah kemana? Maksudnya Abang Pan pengen minjem duit sama Engkong, salah orang. Salah orang. Ini kan bener Engkong ya kan? Atau ini kembaran Engkong? Iya, ayah punya kembaran no sepatu bot. Puas lo. Ayah nggak punya duit. Jadi lu jangan minjem sama ayah masalah duit mah. Gimana mau ada gablek duit rumahnya aja kayak gini. Tapi ayah betah meskipun sederhana tapi tenang. Kok nggak punya simpenan? Umi, lu enak aja lu kalau ngomong. Engkong gini-gini nggak bakal tegang yang natin itu almarhumah bini engkong. Engkong mah nggak punya simpenan, swear. Gini nih, ngobrol sama orang tua nih, ngobrol kemana masalahnya kemana. Ini nih, kalau belajar di bawah pohon toge, IQ-nya jong. Pohon bambu. Bukan simpenan punya bini lagi, Kong. Simpenan punya duit. Oh, lu ngomong dong. Udah. Ya. Iya. Jadi dah kita balik aja deh. Yuk. Kok lu buru-buru? Ah, yang penting kan ini udah ayah bawain makanan buat si Bima. Titip si Bima ya, Kong. Ntar kalau bandel tegur aja. Ah, udah Bima, lu panggilin si Nisa deh. Iya, Bang. Aku tahu ada tempat buah-buahan yang banyak. Di mana? Di situ. Yuk kita ke sana. Lihat. Wah, ada burung pipit. Kok dideketin, dia nggak terbang ya? Wah, ternyata sayap burungnya terluka. Kasihan. Yuk kita rawat. Hah? Ada burung elang. Ayo cepat kita lari. Ayo. Mundur. Udah, kamu jangan takut. Burungnya udah hilang kok. Kok burung itu nyerang kita, Kak? Karena kamu bawa burung pipit ini. Mungkin burung itu pengen makan burung pipit ini. Emang kan biasanya burung kecil suka dimakan sama burung yang lebih besar. Yuk pulang. Beli parcel ditaruh di dinding. Cakep. Ada Gisel lagi mijitin gading. Kalau Gisel model kayak gini belum nikah udah gue talak lo. Mana lo? Prong anget-anget. Cakep. Kue bolu, kue kipas. Artinya? Lo kalau ngomong kudu ingat-ingat. Demi lo Aliando gue lepas. Gimana nggak lepas? Ada geledek nyamber lu lepas. Mana lo? Mijit tuh yang kencengan dikit ngapa? Yang kencengan pakai tenaga. Ini tangan nih. Emang apa? Gue kira lidi ngaji, tipis banget. Kagak ada tenaganya sama sekali lu. Dinosaurus makan rambutan. Cakep. Biar kata kurus jadi rebutan. Ikan patin di atas triplek. Cakep. Yang ngerebutin paling kucing komplek. Emang gue pala ikat. Semlik. Salah. Nih, lagi akur banget nih dua insan nih. Akur bagaimana? Hampir bacok-bacokan lu bilang akur. Gimana lu akur-akur lu? Masih dagang, Bang? Ya masih lah. Gerobaknya mana? Lagi dibawa ke bengkel, transmisi metiknya kena. Biasa. Jadi Aye jualan di rumah Aye. Aja. Yaudah dia ayam pesen. Bakso ada? Ada. Bihun ada? Ada. Mie ada? Ada. Ada semua kagak laku nih. Lu kagak baca koran tadi pagi. Apa itu? Tukang bakso ngerebus pembeli. Macem-macem lu. Gua beli dah semuanya. Jangan semuanya. Ntar kok dibeli aja dagang apaan semuanya. Ada orang dibeli semua tolak. Mungkin kita salah telinga kali ya. Ayo udah saya beli satu deh. Satu? Iya. Halaman berapa? Ada orang jual koran berhalaman. Gua baru denger nih. Orang jual koran berhalaman. Yang halaman depan yang ada kandang anjingnya berapa? Ini gua kasih tahu sini. Udah mendingan ayam pesen baksonya aja deh. Bikinin bakso. Di sini bakso macam-macam. Bakso apa aja tuh, Bang? Ada bakso ayam. Bakso ayam. Ada bakso sapi, ada bakso beranak, ada bakso ayam beranak sapi. Wow. Bagaimana tuh, Bang, baksonya, Bang? Iya, ayam beranak sapi, ya beranaknya biasa, cuma ngedennya 3 minggu. Aduh, ada berita apa hari ini? Ih, ada berita pencurian nih, Bang. Mana? Oh iya. Ih, berita pencurian. Telah terjadi pencurian terhadap berita sehingga hari ini tidak ada berita apa-apa. Astagfirullahaladzim. Oh, serem banget ya. Serem banget. Iya. Nih, ada berita yang lagi hangat, Bang. Apa? Tentang bom. Coba. Takut dikira bunyi bom, seorang anak mendengarkan suara petasannya menggunakan headsetnya sendiri. Jadi dia dengerin petasan pakai headset. Pakai headset. Pelit banget tuh anak. Gua gak bisa denger dong. Ah, lu udah berita lu kagak ada faedahnya. Mendingan sambil nunggu bakso gue. Mending kita saksikan aja Lenong Legenda ceritanya berikut ini. Nyok, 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 nyok. Rp3, 5, 8. Banyak juga ya uang kita ya? Alhamdulillah, duitnya nyetak sendiri. Siapa lagi, Kak? Nyonya, kepala kampung minta sumbangan, Nyonya. Bakal jembatan yang rusak. Sumbangan? Enak aja minta-minta. Jembatan rusak mah bukan urusan gua kali. Tapi Nyonya, sebagian besar warga kampung ini kan lagi kesusahan. Kata kepala kampung nih, Nyonya kalau nggak bisa ngasih uang, Nyonya bisa nih ngasih pulsa. Ngasih pulsa? Emangnya konter pulsa? Maksudnya barang Nyonya. Kayak charger gitu Nyonya. Ye, sama aja konter pulsa kalau kayak gitu mah. Barang yang dimaksud tuh kayak kayu ulin gitu Nyonya. Oh Nyonya, kayu ulin yang toko kan kuat tuh bakal jembatannya. Heh, kayu ulin itu harganya mahal banget. Udah ya, udah diemin aja tuh orang. Daripada lu yang gue pecat, mau? Enggak, Nyonya. Udah, pergi lo. Kan, gue bilang juga apa, kalau sama Nyonya mintanya ribet. Iya juga sih, dimintain dosanya aja susah, apalagi dimintain duit. That's right. Udah. Yuk. Hai. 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 Kamu bisa ngomong? Iya, aku mau bilang terima kasih karena sudah merawat dan menyembuhkan sayapku yang terluka. Sebagai tanda terima kasihku, aku kasih kamu bibit semangka. Nah, kamu tanam ya bibit semangka ini. Nanti kamu akan bahagia. Nya, Be. Kenapa ini, Sa? Tadi ada burung pipit. Hah? Yang waktu itu Nisa rawat. Terus dia bisa ngomong loh, Nya. Hah? Ngomong? Dan dia ngasih bibit semangka ini, Nya. Katanya kita disuruh tanam supaya hidup kita bahagia. Biji semangka. Tanam ya, Nya. Iya, ntar Nya, tanam ya. Kita tanam di sini aja. Iya bener, Bang. Semoga aja apa yang dibilang burung itu bener ya. Setelah kita tanam bibit semangka ini, kita bisa lebih bahagia. Emangnya Nya nggak bahagia sama Babe? Bahagia, bahagia banget. Walaupun makan sepiring bertiga, tidur sebantal sama Babe, bahagia banget. Tapi kok mukanya kayak nggak bahagia? Ya, emang begini konsepnya agak kurang rapi. Yaudah, Nisa ambil penggaris. Buat apa? Buat rapin mukanya. Babe bisa aja. Tahu emang mukanya gambar. Yaudah kita masuk. Yaudah, kita. Nya, Be, kita di mana sih? Bisa. Wow. Indah banget. Lihat deh pohon itu. Kenapa? Gede. Kirain kenapa? Dari sesuatu yang memukau gitu. Bang, andai aja kita punya tanah segede gini ya, Bang. Udah ayo bikin kontrakan. Itu ada buah semangka emas ya? Hah? Kelihatan dari sini, Bang. Ayo coba. Ayo bisa. Ya, semangka emas. Wah, iya bener semangka emas. Hah? Beneran, Bang? Wow, daunnya berkilau. Iya, amazing. Amazing. Wah, kita bisa kaya. Nya. Nya. Be. Di belakang kali ya. Be. Hah? Apaan tuh? Semangka emas. Nya, Be. Nisa, dibangun tidur siang. Tadi Nya sama Babe keluar bentar. Nya, Be, lihat tuh. Apaan tuh? Semangka? Emas, Be? Iya, ini semangka emas nih. Bawa, kita pulang. Semangka emas. Kita bawa. Bener kata burung. Cepet. Ayo, Bang. Iya, sabar. Cepetan. Ini udah kagak sabar ngeliat isinya apaan. Ini ambil pisau ih, buru. Jadi bentar. Cepet. Ye. Lama ih. Baru masuk. Oh iya. Ini pisau ini. Cepetan. Tumpul ya, Nyak? Aku balik. Oh iya, maaf. Senengnya. Apaan tuh? Ini kagak salah lihat, Bang. Perhiasan emas. Ini kayak cerita dongeng apaan ya? Ada emas dalam semangka tuh kayak bawang putih, bawang goreng. Bawang merah, bawang putih. Bawang goreng emang bikin nasi uduk. Ya ampun, rezeki ada aja ya caranya, kagak disangka. Ya, ayo bisa daftar sekolah dong. Hah, jangankan daftar sekolah, kita bikin sekolah lagi juga bisa. Ini kita bisa beli baju yang bagus, kita bisa beli rumah yang baru, kapal, pesawat. Wah, jangan boros, kita harus hemat, kita harus bikin usaha. Bagus betul. Ini balon ya? Oh, semangka. Engkong, Nisa, sama Bima, kalau mau ngambil apa aja, ambil aja. Hah? Yang bohong? Yang benar. Oh, iya. Rumput boleh nggak? Ya kagak boleh lah, ada aja engkong. Aja. Tapi semuanya boleh? Boleh, asal aja mampu bayar tapi. Oh, iya. Ini siapa yang jual mobil di sini? Engkong, masa beli mobil di pasar tradisional? Harusnya? Di warteg, Kong. Ini mau beli mobil apa bakwan? Oh. Makanya Bang, kalau dapat rezeki itu bagi-bagi sama orang, apalagi orang yang membutuhkan, biar rezekinya tuh berkah. Kalau soal itu mah kagak usah diajarin. Abang sama empok udah sisihin buat anak yatim sama kaum duafa. Kita kan pernah jadi orang susah. Jadi kalau ada rezeki kudu dibagi-bagi. Jadi kalau kita susah lagi, banyak orang yang mau bantuin keluarga kita. Hehehe. Jangan ngarepin balasan apa-apa sama sesama manusia. Cuman ngarepin balasan tuh sama yang di atas aja. Tuh benar. Warga, ada yang mau duit nggak nih? Kumpul. Udah bagi-bagi duit tuh. Kumpul, kumpul. Jadi, Mpok Umi, Bang Dava, bagi-bagi duit tuh. Udah jadi orang kaya. Ayah juga mau ah. Hah? Mpok sampai Bang Dava bagi-bagi duit di pasar? Iya, Nyak. Tadi pas ayah lewat pasar, ayah lihat mereka lagi bagi-bagi duit. Terus belanjanya macam-macam pula. Dapat dari mana itu mereka duitnya? Mereka dermawan banget, Nyonya. Mau bagi-bagi duit. Gak kaya. Maksud lo gue? Ayah nggak ngomong gitu. Ayah denger ya suara hati lo. Lo ngatain gue pelit kan? Lo ngatain gue gak dermawan kan? Hebat, Nyonya. Bisa denger suara hati ayah. Gue tepok aur-auran lo. Udah, sekarang lo Indun, lo Siti, lo berdua cari tahu mereka dapat duit dari mana. Selidikin. Oke. Assalamualaikum, Nisa. Waalaikumsalam. Indun, Siti. Tumben, ini ada titipan dari Nyak. Katanya, makasih ayah sama Indun udah dikasih duit di pasar. Oh iya, sama-sama. Makasih juga ya udah dibawain makanan. Nisa, sini deh. Kok Nyak sama Babe Nisa kok bisa mendadak kaya? Bisa bagi-bagi duit gitu? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu dong, pan kita CS. Sebenarnya Nya Babe dapat harta dari semangka emas. Hah? Semangka emas? Iya, awalnya Aye ngerawat burung pipit yang terluka sayapnya. Selain